Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 30 tarík Jun 2017, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki: Bekanuni dhaáiyor modot gorér hoói dóri mari félaiyé arekzonoré. Nahókot surot bazái mari zinda lac banaiyé behosúr ezzonoré. Arkanor uttor dhákor elakat héfazoti intezam goijjé dhañro. Rohingyar uore gorédde zulúm bon goríbolla zor diyé UN, EU, OIC edde ASEAN e. Hóboror tofsil. Bormar hókumote bekanuni dhái hoói mani raikké dé ítararé modot gorér hoói andaicár uore Háfez Janab Muhammod Sadekor fuañti dóijje dé Moulovi Janab Muhammod Toiyub Abdul Hamid 44 bosór íbaré yó tehkikor woktót touziya di mari félaiyé. Íbar uore noiya manúic zama gorón, thiañ foicá modot gorón, koumi dhái duwár mazé nabiccác foida gorón, ijazot sára mosjid ókkol morammot goríbolla zor don edde farar zimmadaror dhái ókkoloré lehás nogorónor ilzam ókkol lagai tehkik goijjé dé. Mongdor elakat Rekungdhé hoóde Kuinnafara Fossím Matar Janab Abdul Gofur Kadir Hussain 52 bosór íbaye nizor Japani masór gudátti mas tulí bazarot beiccé. Japani masór gudá íbar dháke farar zimmadaror báifut Harunor gudá yó asé. Mas ziín beiccé iín Harunor gudátti tuillé hoói gollot buzár zoriya Idor eddin age matai nizai bicí maijjé. Ei marar zoriya Janab Abdul Gofur amat ói giyé goi ar théng ekkán ó báñgi giyé goi. Aijjó loti mati faredde ei halotot nuaiyé. Dhaktor hánattí yó juab di félaiyé dé yíanor hóbor fa giyé. Ziyánor insáf hók mozin gorá zouk hoói aros gorá giyé. Arkanor uttor dhákor mazé hámla óibar andacá asé hoói sinta gorí Rakháin ókkol ducór loti atahañsé cóor ókkolot dárgoi hoói elakaré héfazoti intezam boçái diyé. Rohingyar torfótti farar zimmadar ókkoloré ageza mari félar aró mari félaibár asé dé étolla dhoorái dárgoi hoói Raitor hóbori morkozottí leikké. Ei halotot Arkanor wozir U Nyi Phyu edde hókumotor adikari ókkol Mongdot doura goijjé dé endilla Bangladecor BGB lockore yó húñciyarir sáte nozor di raikké hoói leikké. Bangladecótti Mog ókkol farái aiyédde iínoré dhoorái dárgoi hoói gollot surot banai Rohingyar uore zulúm boçái dibar zu gorédde yíanot decóitta Rohingya ókkol sinta gorér. Arkanor Rohingya ókkolor uore fottidin zulúm ókkol gorédde iín bon gorí félaibálla United Nations, European Union, OIC edde ASEAN e zor diyé. Bormar luccá militari ókkole bekanuni dóri hosúri sára Rohingya ókkoloré fottidin zulúm gorí Rohingya ókkoloré uzan hosúri thóoraibár edde Rohingya ókkolor uore banawoti ilzam lagaibár hákikot karwai gorédde iín bon gorí félaibálla zor diyé dé. ANA r hóbororé towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.